Liga Futeból Timor-Leste hahú halo rejistrasaun ba klube husi primeiru no segundu divizaun, no daudaun ne'e iha klube haat mak halo ona rejistrasaun ba iha Liga Futeból Timor-Leste. Informasaun ne'e hato'o husi kompetisaun ida verifikasaun Liga Futeból Timor-Leste, Felisberto Madeira de Jesus, ba jornalista Timor Post iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Maiu tinan 2025. Madeira afirma, rejistrasaun ne'e hahú iha loron 5 to'o loron 11 fulan Maiu ne'e, no iha ona klube tolu, hanesan Klube Portu Taibesi, AS Ponta Leste, no Manuel FC, ne'ebé halo ona rejistrasaun iha LFTL. Portantu, Liga Futeból Timor-Leste sei simu klube husi primeiru divizaun nian hamutuk 10, enkuantu ba iha segundu divizaun nian iha klube hitu. Ya. Masih ba segunda divizaun, Liga segunda divizaun, segunda divizaun ida mak tama husi klube Liga. I ohin, ya, klube primeira divizaun tolu mak entrega ona dokumentu iha Madina. Primeiru mak Portu Taibesi, segundu mak AS Ponta Leste, terseiru mak Manuel. Total klube hira? Primeira divizaun iha klube 10, segunda divizaun iha klube hitu. Rejistu ne'e hira? Iha segunda divizaun foin ida, Liga mak tama iha mezmu sei. Ohin mak primeira divizaun iha tolu mak tama iha mezmu. Sei iha tan etapa tuirmai rejistrasaun klube la'o nafatin? Rejistrasaun sei deadline iha 11 de maio. Oras pukul 5. Enkuantu asistente FC Portu Taibesi, Gabriela Castro hateten, FC Portu Taibesi halo ona preparasaun másimu durante ne'e, no sira mós submete ona lista jogadór ba iha LFTL, ho totál jogadór na'in 22, inklui jogadór husi Indonézia na'in lima, hodi reforsa klube refere. Preparasaun durante ne'e, totál jogadór hamutuk 23 pessoas, na'in lima husi estranjeiru, Indonézia. Preparasaun hanesan no hein tan Fábio, kuandu jogadór na'in lima ne'e mai, sira sei join, depois mak haree ba firma. Nune'e mós prezidente Emanuel FC, Osvaldo Soares dehan, Klube Manuel FC mós hatama ona lista ba LFTL, ho totál jogadór na'in 21. Ohin Emanuel FC, prezidente Emanuel, ohin ami lori lista, lista Emanuel FC ne'e hamutuk 21 pessoas. Ida-ne'e iha Emanuel FC, em princípio, la'o ho pemain lokál, pemain lokál ne'e, ida-ne'e ami lori mai 21 pessoas. Sei haree tan agrupamentu iha pemain Emanuel, pemain lokál, iha agrupamentu pemain husi Pasar Sanana ho pemain jogadór husi Emanuel antigu. Ne'e mak informasaun ne'e ami mai rejistu hamutuk 21 jogadór. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.